guland la kuthi kubonakala kuthi bamfana labangemamfombi batana ngibo labakhungathwaye kakhulu leciwane le HIV kwabukeka latinho letibangela kuthi labamfana babe ngilabakhungathekile sikhathini esinenge leye indlela yabuketwaye kulwa nalenkinga kuba kuthi labamfana kube khona imali labayitholako leto ubasita kuthi bahlangane betane netithingeko tabo njengoba batikhandza sebathandana amafoto lamadala kuyethe batu uthola imali yekubhekana naleti dzinge kotabo so sisi tfakile lokufundzisa ema mbangweni sikhona khona emangweni sikufakile futhi ekolweni so si beka kufundzisa phambili kodwa ke sesibuka nje indlela kumele kungenza ukuthi kuma lokuhamba kwa le HIV kulabantu vane kakhulu nasibuka le mbale umntwana osesikolweni nemntwana ongafiki u24 years Sicalile kehlele ethu na Webank lapho athi Webank khona athi sikwela iqininhla ngothi leti faka ekhathi ukuthi labantu balakumbe kunebuswedi bayahlupheka ukuthi khanze ukuthi sabangena kule tinkinga lesi lesikudo. Inyalo sesambileke cishe siya siyomhlangana isay five months sihamba naleli hlelo. Lehlolo ke lapha sibuka abantwana laba sesikoleni kakhulu ukuthi yini lesingakwena ukusihlabani pha nababele esikolweni. Short sibanika i-DSCDA, short sibanika imali le cishe benganga wa 250 kwemalangeni. ee besibuke ngeke ngoba bezasa zasibonge abantu vanana shoti kwanyalo usize in the study shoti siya sesaphenya kuze kawusebenda yini la kangwane loko sibuke abantu vanana bafika ku 4000 laba dabayigood sample le dawukhombisa ukuthi kungasebenda silolebuswedi kakhulu ngenza wa hiv kwanyalo ke si sesibuke abantu vanana bang 400 lesikhonile ukuthi siba sekona lo sisibanikele imali Ti ndwes di boga gwa kou la pati nzad, si boga gwa si lomtwa na utakotu bega ene skolo, fiyo ti lomtwa na kufune abe konen skodwen. Kwa ndera lomtwa na wapume skodwen, si abona kufuat leten sida ati mendi, fiyo ti lomtwa na kufune abe se skodwen. Kwa si bilige, si boga gwa ti letifo te gulalana, eka kou li si boga nan si poma si tiko manan si sikoti si bako nan ene, uche jouspone le sifo le so. Hulomen de wembo we wenda loulis kwa nengo nelipa ngele World Bank, Ngakusibonisana libandla lelengqamela tindzaba zabadekulwa neHIV8 kuleli inetsa atindzabeni kubika pholile maziya anambongwa dube kumathapa